Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Pradana Adiputra, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane rahinane mangkin, sane secara paing wuku Menail, tanggal 19 Juli warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyane. Pamiarsa, Pesta Kesenian Bali PKB tambis puput. Tanggal plekutus kamargiang utsawa parade drama gong tradisi, seka drama gong Sari Budaya, Kecamatan Nusa Penida, Duta Kabupaten Klungkung, sane prasida ngrauhin panyiuan penonton. Ring tanggal plekutus Juli, kamargiang sesolahan utsawa parade drama gong tradisi seka drama gong Sari Budaya, Kecamatan Nusa Penida, Duta Kabupaten Klungkung ring Kalangan Ayodya. Para penonton daweg durung ngawit sampun ngongsekin Kalangan Ayodya. Sesolahan drama gong tradisi seka drama gong Sari Budaya, Kecamatan Nusa Penida, Duta Kabupaten Klungkung, prasida ngrauhin panyiuan penonton sane daat urati ring sajeroning ngaksiang drama gong tradisi inucap. Drama gong puniki ngunggang murda Dalem Nusa sane nyritayang indik crita kerajaan Swecapura utawi Puri Gelgel, putra ksatria sane mapesengan I Gusti Ngurah Jelantik, sane mautsaha antuk ngukuhang kapitresnan Ida majeng Gusti Ayu Kaler. Nanging kapitresnan inucap akeh nampenin piambeng, mawinan Gusti Ayu Kaler kademenin olih I Gusti Ngurah Jimbaran sane sampun madue rabi. Pamuputnyane, I Gusti Ngurah Jelantik prasida nganggen Gusti Ayu Kaler dados rabi. Sesolahan puniki prasida becik nglangunin panyiuan penonton sane ngongsekin Kalangan Ayodya sane kantun rindu sareng sesolahan drama gong. Desak Aryani, Bali TV. Indik wewidangan bersih salami PKB, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pamiarsa, Pesta Kesenian Bali PKB kaping 47 ngunggahang patitis jagat kerti lokahita samudaya sane prasida ngwetuang wewidangan sane bersih. Tios teleb ngraksa kaasrian patitis inucap taler sida nangiang kearifan lokal sane wenten ring Bali. PKB warsane mangkin inggih punika Jagat Kerti Lokahita Samudaya, prasida becik nguah parilaksana penontone miwah seniman antuk ngemit alam Bali. Patitis inucap ngwentenin para seniman miwah penonton antuk teleb ngraksa wewidangan mangdane setata bersih, rumasuk makta budal lu soang-soang. Indike inucap kawedarang olih Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Bali. Tios sida ngwetuang kahanan sane bersih, patitis inucap taler sida nangiang malih kearifan lokal sane wenten ring Bali. Indike inucap kacihnayang ritatkala sesolahan, akeh cerita sane ngunggahang mawit saking budaya lokal malarapan karya seni ring panggung. Di H-1 itu, jadi setelah kita 28 hari ya menjalankan Pesta Kesenian Bali, jadi berbagai hal sudah kita cermati, baik kelebihannya maupun juga kekurangan-kekurangan untuk nanti bisa kita adakan evaluasi untuk peningkatan di tahun-tahun yang akan datang. Tapi paling tidak beberapa hal yang sudah dapat kita capai itu sesuai dengan hasil evaluasi tahun sebelumnya, jadi 2024, seperti misalnya bagaimana tema itu bisa benar-benar diterapkan sehingga nanti penonton yang datang ke Pesta Kesenian Bali tidak hanya melihat keindahan karya seni, kan, tapi juga mendapatkan tuntunan. Sekarang kan tema kita Jagat Kerti. Salah satu juga Pemprov Bali sedang gencar-gencarnya bagaimana sampah itu harus dikelola dengan bagus. Oleh sebab itu, sampah menjadi sesuatu yang sangat kita kelola dengan baik. Nah, hasilnya kemarin saya sudah mendapat laporan dari teman-teman di KLH, di Dinas KLH, bahwa volume sampah sudah berkurang hampir 50% daripada dibandingkan dengan tahun-tahun sebelumnya. Areal PKB juga semakin bersih karena kita ada 100 lebih tenaga, apa, tenaga sukarela ya untuk membersih sampah yang kita adakan kerja sama dengan beberapa yayasan. Kawewehin, kawéntenan luur ritatkala pamargin PKB sayan kirang malih 50% saking warsa sadurungnyané. Desak Aryani, Bali TV. Indik gelar sanga Sanggar Mario Bros. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pamiarsa, Sanggar Seni Mario Bros, Désa Buduk, Mengwi, Badung, nyolahang réka sedana gelar sanga ring Pésta Kesenian Bali PKB kaping 47. Tradisi perang api sané katah kamargiang ring désa inucap dados inspirasi ring sesolahan puniki. Taur kasanga wantah pinaka pahan upacara sané kabuatang ring agama Hindu ring Bali. Upacara inucap wantah matetujon antuk nyayubin palemahan saking wesanan kaon. Ring sesolahan puniki, Sanggar Mario Bros ngabungang musikal kidung miwah pupuh sareng karawitan Bali. Tradisi perang api sané ketah kamargiang ring Désa Adat Buduk, Banjar Gunung miwah Banjar Uma Kepuh, dados inspirasi ring karya seni puniki. Kulkul taler pinaka pahan musikal sané nugesang perang api sané dinamis. Ngawigunayang karawitan Bali, ngicénin piteket sané kukuh, raris suaran kidung instrumen karawitan Bali sida ngicénin kahanan sané unik, tur nyinahang kakukuhan miwah rasa jengah krama Bali ring sajeroning nampénin wesanan kaon. Dewi Swarini, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wenginé mangkin. Ngiring rerega teranyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dané saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.